Yén suba maan makemelan, jeg terus bisa lantang, ya. Demen atiné, né. Wah. Demen ati dadi nak bajang. Wah. Ayo. Eh, mau ngenang-ngenang ini nih. Tuh, kan saya tepuk yang tawang rem sepéda yang belum. Kéngkén né, kéngkén né. Kéngkén kena déné. Saya nggak mau. Aduh, nyén katanggung jawab né, keles jet main nyén katanggung jawab. Aduh. Keles jet mau. Ini kéngkén né makacanya di busung mama kalau matanding tipat né jani, kekuncian né jani. Nah. Dudak, dudak, dudak. Nah, wah, nah, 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 mau. Aduh. Nggak sing sengaja. Sorry, sorry, sorry. Kekuncian jani né. Né, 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 Mo. Mo, nah. Nawang, busung to nak penting to, anggo sarana banten nawang. Ngawag-ngawag, gén. Men, mau ngujang liu kéné apa busung? Yén sing nganggo ngaé banten, kal anggo gena. Nawang rainan jani. Rain apa? Kejang Kliwon? Ah, sing Purnama jani. Purnama? Ah. Purnama Kapat. Purnama Kapat? Oh, yén di Désa Adat Kapal, ngaé ané madan perang tipat bantal. Hah? Perang tipat bantal? Oh. Yang tipat nganggo perang, tipat santok anjan. Iya, ada. Tuh, Mbok. Iya, nak ada to satuan. Do nyén madé ngawag-ngawag kéto. Kebutuhané to. Ada. Né, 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 jani momok kal ngaé tipat né, nak. Bok sajan peplajahané ditu nyén. Kéto, éngkén satuané to, Mbok? Wih, képo yang bener. Satuané. Né, né, isiné, né, isiné. Wih, cék, képo. Tugas pidan. Tugas pidan né. Komplang kén bapak, Mbok, é. Oh. Ada ditu di Désa Kapal. Gumedang paceklik ditu, Dék. Wih, nah, nah, éngkén kapal? Paceklik, paceklik. Apa entik sing nyak idup, entik-entikné mentik sing ngidang, mati, mati. Ulian sing ada, yéh. Grubug, grubug. Oh, kadi rasa carik-carik, é. Padiné onyang siap mentik. Tuh, tuh, tolih, tolih. Kadi rasa lelakut tingeling ningalin petani buka kéto. Éngkén solusiné, Mbok, éngkén solusiné? Solusiné? Oh. Ada lantas Patih Kebo Iwa rauh. Hah? Kebo Iwa? Patih Kebo Iwa rauh. Kebo Iwa. Ulian ditu gumi, kasengsaran para petani. Ulian sing ada yéh, tengah menit, ajam, awai raga sing maan yéh, kéngkén asané to. Oh, Mbok, yén yang amenit sing maan yéh jeg ang. Ang, Bu. Tuh, Bu, solusiné. Lantas ada Patih Kebo Iwa kautus olih raja. Kebo Iwa? Ah. Kebo Iwa? Kebo Iwa sing nawang. Sing nawang. Maha Patih tuh mawibawa. Oh, wibawa. Mawibawa. Gagah berarti, oh. Gagah. Terus, terus, terus. Tuh, Bu, lantas ida polih pawisik. Ulian ida nyingakin kéné kagrubug kén guminé di Kapal. Kéné nyén sabdané. Éngkén, éngkén, Mbok? Ngadang semedi né, ngadang semedi. Ngadang semedi. Ah, ngadang semedi. Wah, misi semedi. Nahan, sabda wang-wang. Éh, kita anakku Kebo Iwa, rengonan warah kuteki, engku Hyang Siwa Pasupati. Lengikang sabda angwang-angwang. Ditu lantas ida polih pawisik ngadang ané madan Aji Tabuh Rah Pengangon. Tuh, bos, siap tipat bantal itu. Tapi yang nu képo jak satuané, Mbok. Seken képo. Seken, luung sajan satuané to. Ané kéné-kéné suba luung ané demen ningehang orta. Né ajak ngorta masih demen mamunyi. Ah. Nah, yén kéto, mai, mai. Mai. Mun nak urin jak mémé ngaé tipat né. Ijo, ijo, ngorta, Mbok, ijo, ijo, ngorta. Di pondok mami. Sambil ngaé tipat, nah. Nah, nah, nah. Oh, cuma beda, gandeng mau sih. Idang gandeng. Idang. Idang. Kéngkén gandeng kéto. Ayo, jalan. Kéngkén idang, idang. Tenang sama Aji, tenang sama Aji. Yuk. Tenang sama Aji. Itu nah, langsung ke pondok nah. Yuk. pondok, Mbok, nah. Nah, sing éngkén. Jadi dini jangan tipat. Lanjut, lanjut, satu, Mbok, lanjut. Oh, ada tunian. Oh. Kéto, Bo, Mahapatih to, nak agung. Mawibawa. Oh, dia bisa ngaé tipat deh. Sing bisa ngaé tipat, kéngkén nih. Eh, iraga idup di kapal, apa buin jani ada tradisi perang tipat bantal. Sing bisa dén tak ngolah tipat kéné dogén. Kéné generasi penerus tinggal kujang tradisi é. Oh, yang pertama tadi kok. Éngkén. Apa maknané nak perang to? Kan mapalu ya, apa maknané to? Oh, menak mapalu to. Oh, tipat ajak bantal mapalu to. Oh, oh. Yé, to nak ada to. Purusa kelawan pradana. Purusa to pinaka tipat, pradana to pinaka bantal kéto. Ama cepok ditu di langit, eh. Ada amerta ditu mertaning, mertaning. Iyo, mertaning, mertaning. Ah, uyah apa ditu? Wéh, lulu adi orang lulu sing to. Ah, to sing lulu to. Sing pertemuan purusa pradana to. Ada merta to, sama-sama ento ditu dicari-cari to, bo, subur, subur kéné. Oleh ditu, bo, jagat kapal, eh. Kéné sejahtera. Ulian to nyén pertemuan purusa lan pradana, kéto nyén dé. Oh, ngerti jani? Suba, suba, suba. Kéto naé ngelestariang budaya to, uling iraga, uling diri raga sendiri. Gitu. Ah, makané yén ngelah carik, do sai-sai adep, eh. Nanang yang mara ngadep carik ibi ya. Bah, orin nak Nanang deh. Do sai-sai ngadep tanah, po. To nawang. Yén cara jani, pang manut tekén Tri Hita Karana. Lestariang budaya jani, yén sing iraga nyén buin. Cara budayané, engkén to slogané, slogané. Ah, budaya guna prawerti. Amerti amertaning kerta sukertaning bumi. Yuk, Mas, yuk.